Salom, cuah-cuah man banta Mamre kerina, salam sehat. Seh ka paksana kita ngelakoken PA-nta, kerna gia tetap denga bas kondisi si khusus, tapi la kelupan kita tetap ersukuten man Dibata arah katana, janah sekalenda sidatken ka arah bahan PA si enggo isikapken man banta. Ersikap dage kita guna bengket ku bas PA-nta enda, Pustaka Si Badianta, Kitab Ende-enden ras buku bimbingenta. Mari dage sibenaken PA-nta, rende lebe kita i bas ende-endenta nomor 260, 260 ayat 1 ras 4 kari siendeken. O andiko jilena, tinepa Dibata, subuk pertibi enda ras isina kerina. Deleng si merata kerangen, perik-perik rende kabangen. O angko jilena si bana, sekel ka ulina. E maka tangar la min kita jelma, ola melasang, ola metudaksa, lit kena kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. O andiko muliken min jilena ndube, la doni enda kerina la ergune-gune. Lit tinepa ceda petembe, tape rudang melus pejore. Andiko gayangna kepeken, ni tinepa erdame. E maka tangar la min kita jelma, ola melasang, ola meturdaksa, lit kena kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, i bas kami gejapken kiniulinndu i bas peralinen kegeluhen kami i doni tinepaNdu enda. Payo lit paksa erbage-bage bentasi kami, termasuk paksa genduari enda lit keadaan kami khusus kerna virus corona. Tapi la ngkurangi kengasupen kami ngidah kiniulinndu, sebab tek kal kami, Bapa, Kam labo pernah ngadi guna mperdiateken tinepaNdu kerinana. E maka i bas paksa enda ipuji sembah kami Kam pe ras ikataken kami bujur, terlebih kami ndatken kesempaten ngorati kataNdu si jadi bahan kami, bahan PA kami. KesahNdu si Badia, Bapa, nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaran kataNdu e ngalokensa namaken ku pusuh, jenari makekensa segedang-gedang kegeluhen kami. Mari pedauh Kam ukur kami si langan ateNdu, kerina si ngganggu kami, Kamlah ngerana man kami arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikensa. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata enggo itetapken jadi bahan PA-nta sekalenda e me, ibuat i bas kitab Nabi Jesaya 45, bindu 45 ayat 18 seh 19. Jesaya 45 ayat 18 sampai 19, bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia Dibata la lit. ItepaNa ras ipetempena doni enda, paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda itepaNa la burbar, la mesuni, tapi mehuli gelah banci iiani. Ia me si ngatakenca nina, "Aku kap Tuhan, si deban la lit Dibata. Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangKu pe la Kubahan terbuni. Labo Kusuruh bangsangKu Israel, maka Aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan, si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar Kupebetehken." Enda me natsta ndai di topik si sikapken bas bimbingenta, doni si mehuli. Sekali nari, salom, salam sehat man banta kerina Mamre. Mungkin i bas kecibal kegeluhenta bas doni enda, terlebih keadaan-keadaan si maun-maun alam seolah tak akrab dengan kita hari ini, virus corona masih menjadi pergumulan kita. Kadang-kadang maun-maun nungkun ukurta, gua maka pediat Dibata, sinik nge Dibata i bas keadaan si bagenda rupana. Atau kai nge enda salah? Sementara babo doni enda kerina jelma rukur gulut, menjadi pergumulan yang luar biasa tentang virus COVID. Belum lagi bencana-bencana alam si jadi bas doni enda. Bage pe tentu la e ngenca banyak peristiwa-peristiwa yang kadang-kadang sekali lagi alam tidak bersahabat dengan kita, begitu kira-kira. Dan ini kadang-kadang menimbulkan pertanyaan-pertanyaan, apakah Allah sesudah selesai menciptakan, membiarkannya, atau Allah sedang menyatakan murkanya sehingga Dia membiarkan keadaan seperti yang tidak akrab dengan kehidupan manusia sebagai ciptaan yang termulia. Maun-maun e si jadi penungkun-penungkun perenungenta, Mamre si ikelengi Tuhan. Termasuk keadaan kalak Israel ini ketika Nabi Jesaya menyatakan kebenaran firman ini, sementara orang Israel juga, orang Yehuda, masih ada dalam pembuangan di Babel. Pembuangan di Babel. Umat pilihan Tuhan dalam tanda petik pasti menghadapi kesengsaraan sementara mereka berada di negeri orang, bukan di negerinya sendiri. Dan penguasa-penguasa dunia silih berganti dari kejayaan kerajaan Babel, berpindah ke kerajaan Persia, dan tetap umat Israel sebagai salah satu bangsa yang kecil bagaikan menjadi di bawah permainan penguasa-penguasa dunia ini. Sebagai bangsa Dibata, tentu jadi penungkunen uga maka justru penguasa-penguasa dunia enda pediat Dibata, engkai kin maka la bangsa pilihenna, isuruh jadi penguasa dan menata dunia ini sedemikian rupa, dame malem ate kerina, begitu kira-kira, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Tetapi sebelum nats ini kita nyatakan bahwa ternyata kerajaan Babel juga, sekalipun diklaim oleh umat Israel saat itu adalah bangsa yang tidak mengenal Tuhan, ternyata itu juga berada di bawah koridornya kuasa dan kehendak Allah. Maka litna kerajaan Babel pe, litna rajana termasuk Raja Nebukadnesar, ipahami secara kebenaran kata Dibata, termasuk itu kehendaknya Tuhan. Jenari kebesaran Babel juga tidak bertahan lama, tapi juga ditaklukkan. Lucunya mungkin jadi perenungan buat kita, bukan ditaklukkan oleh umatnya Allah Israel saat itu, tapi justru ditaklukkan oleh kerajaan Persia. Anak-anak Dibata ndai seolah, ya, dialih terimakan oleh penguasa-penguasa dunia ini. Dan Koreslah raja terpilih. E maka bas perikopta enda sope natsta isingatken bahwa ternyata kepeken bahwa Allah lah yang menetapkan Kores menjadi raja Persia dengan kebijaksanaannya nanti yang berbeda dengan kerajaan Babel. Di kalau kerajaan Babel dulu kebijaksanaan politisnya adalah dengan mengumpulkan bangsa-bangsa jajahannya di negerinya dan memperbudak mereka mungkin. Tetapi justru kebijaksanaan Persia, kebijaksanaan politisnya adalah justru melepas bangsa-bangsa jajahannya untuk membangun negeri-negeri mereka masing-masing, sekalipun tetap ada di bawah jajahan Persia. Adi sejarah doni ini mungkin kebijakan politis, ngenca kebijakan politis, senina-senina Mamre. Tapi ternyata dari sudut kebenaran firman Tuhan menyatakan bahwa rupanya itu adalah cara Allah menyatakan rancangannya untuk bagaimana umatnya Israel memahami bahwa dunia ini masih takluk man Dibata, sebab tinipa Dibata nge kerina. Jadi lebe catatan pengantar muka si banci sipahami senina-senina Mamre si kelengi Tuhan bahwa enda perbibenta virus enda enggo beturah penungkunen-penungkunen. Ada apa ini? Kok Tuhan membiarkan? Kami sudah berusaha, masa sih Tuhan tidak memberkati usaha kami untuk menghentikan virus ini? Nah, dan seterusnya, dan seterusnya. Tapi kepeken, bicara bage pe keadaan, langa sieteh kari, sabap tek kita paksa dekat banci selesaikan. Senina-senina Mamre, totonta, tapi tek kita jadi. Tapi sebelum sope si e pe jadi, ketika virus corona juga belum diselesaikan, belum selesai menjadi pergumulan kita, tapi satu kebenaran firman Tuhan telah menyaksikan bahwa apapun perjalanannya, bahwa Allah masih berkuasa atas ciptaannya, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Maka labo ngatakenca Dibata la erkuasa di perbeben-perbeben doni enda. Kejadin-kejadin, maun-maun la lit si bencana, kadang-kadang ada yang hubungannya dengan kelakuan kita, perambahan hutan, pemakaian-pemakaian barang-barang yang menyebabkan polusi, peningkatan panas, global warming, ras si deban kerinana, si deban ceda, kadang-kadang adi si e enggo sieteh mungkin ada tanggung jawab kita. Kadang-kadang juga ada kita tidak tahu di mana ini masalahnya. Lit nge ban dosanta, kadang-kadang harus dipahami langsung oleh karena perbuatan kita. Ya, pengelolaan sampah plastik yang tidak bertanggung jawab, pemakaian, ya, AC yang berlebihan, si erbansa erbage-bage kecedan bas doni enda, bagi ndai enggo singetken perambahan hutan, galian-galian C yang tidak bertanggung jawab umpamanya, langsung sidah renanken perbahanta. Tapi lit kam kejadin-kejadin si sulit kita memahamisa, la siakap lit ban lepakta reh si jadi bas doni enda. Tapi terlepas soal salah ras langna, sata si pasti enda lebe sicatat bahwa sama dengan pergantian kerajaan Babel ke kerajaan Persia, ternyata itu juga dalam kuasanya Tuhan. E maka perbebenta si genduari pe lit nge i teruh kuasa Dibata, sata uga kari kedungenna si timai ras kita ndalanken tanggung jawabta alu payo guna pesikap-sikapsa. Alu bage senina Mamre si kelengi Tuhan, maka kepeken bicara lit keadaan-keadaan la bagi ukurta bas doni enda pe, la banci alasenta ngatakensa maka Dibata lanai ngkelengi tinepana. Tidak semata-mata kita mengklaim Allah sedang murka terhadap ciptaannya. Sebab natsta ndai ngatakensa maka bicara lagi umat Israel yang berkuasa, ternyata perpindahan kerajaan Babel ke kerajaan Persia juga adalah rangka Allah menyatakan kuasanya atas dunia ini. E maka ngenca kari Kores jadi raja, kebijaksanaan politis mungkin pihak Kores, mungkin labo sidah kal hubungenna kuga Kores erkemalangen man Dibata, tapi kebijaksanaan politisnya ternyata justru melepas umat Israel bisa pulang ke negerinya dan membangun Jerusalem serta Bait Allah kembali. Cara Dibata. Jadi inaruhkensa. Guna kai? Gelah bangsa Dibata dalam semua keadaan, bahkan ketika masih ada pergumulannya menghidupi kehidupan di dunia ciptaan Tuhan ini, Tapi masih melihat bahwa bagaimanapun itu dunia ini masih lit istilah ngatakensa Gloria Titer Dei, area kemuliaan Dibata. Ingan mpermuliaken Dibata. Maka ende-endenta ndai enggo banci nampati kita, adi si ceda, ya, si pesikap, ya, asa ngasup ras gegehta, babo si e Dibata ka berkarya guna menata ini, so ngadi pe ia nipa, tapi labo ia ngadi engkelengi, memelihara ciptaannya itu pasti Tuhan kerjakan terus, Mamre yang dikasihi Tuhan. Jadi, bas nasta enda sekali enda, maka bas langa bagi buku Israel pe menyatakan bahwa Allah lah yang menciptakan langit dan bumi. Labo lit Dibata si deban selain Ia ngenca. Bukan ada penguasa yang lain atas dunia ini. Hanya Allah yang menciptakan langit dan bumi. E ngenca. Maka tinepana e la banci lang menceritakan kebesaran kemuliaan Allah. Bagi ndube tinepana merandal, malah kalimat terakhir merandal mekelep. Adi turi-turin kitab Kejadin, ya. Hari pertama Tuhan menjadikan ini, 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 ya. Tuhan melihat itu baik. Hari kedua, Tuhan menciptakan ini, Dia melihat itu baik. Malah kenca dung kerina, jenari itepa terakhir manusia sebagai ciptaan yang termulia, dinyatakan bahwa ciptaan itu sungguh amat baik, merandal mekelep, terjemahan Pustaka Si Badia si ndube si aloken kita, Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi labo ia nepasa, ya, maka adi lit si ceda, e man pesikapen, gitu kira-kira. Engkai, bas natsa pertama tandai, tinepa labo lit Dibata selain Dibata, itepana ras ipetembena doni enda paguh dingen tahen bas inganna. Taneh enda itepana labo berbar, labo mesuni. Gak ada yang tidak baik. Tadi sudah diberikan predikat kepada ciptaannya, merandal mekelek. Sungguh amat baik. Maka labo si ceda. Mehuli gelah banci iani. Nina, gelah banci iani. Ya, maka adi lit paksa-paksa enggo latih sikap ngianisa, ya, memang kita perlu merenung, janah em pe pesan teksta sekali enda, ketika ada hal-hal yang menyebabkan sudah tidak sejahtera mendiami dunia ini, ya, terlepas dengan iman percaya kita bahwa pengharapan kita yang utama adalah memang langit dan bumi yang baru. Tapi sementara kita masih ditempatkan dunia ini, tapi dunia ini ciptaan Tuhan, adi lit ketidaknyamanan lagi, ketidakamanan, ketidaksejahteraan mendiamisa, la banci lang kita memang merenung, merenung dalam arti apa yang salah. Nah, adi bas koridor tanggung jawab si ibereken Dibata man banta, em sekali enda pesan teks e, maka la banci lang silakoken, ya, man Mamre lanai kuakap perlu detail sinen enda, sebab soal isi ngini je soal penggunaan plastik, hemat energi, pelestarian alam, enggo tema-tema si ngusur si bahas kita. Tapi kadang-kadang, adi la kai lumbaken kata Dibata enda, enggo ka sepele mungkin kita, hanya sekedar mengingat, mempersingeti si lupanta nge kuakap di Mamre lang, kita sudah tahu sebenarnya hubungannya dengan ciptaan Tuhan, dengan tanggung jawab kita kepada Allah yang menciptakan, dengan pengelolaan, eksploitasi ciptaan Tuhan pasti tidak berkehendak, Pak. Pasti labo sura-sura Dibata. Janah ketika eksploitasi terhadap ciptaan yang kita lakukan justru menjadi bumerang, doni si harusna ntabeh man ianen justru lanai ka ntabeh ngianisa. Bage jadina. Pengelolaan sampah dengan tidak bertanggung jawab, justru kita kan konsekuensinya. Jadi, i bas bage si perlu sirenungken, ula ka Dibata sisalahken, sejauh si banci denga sipesikap. Jadi, bahanta sekalenda ngajuk kita si e. Engkai e? Kepeken, bagi isingetken ndai, dari pihaknya Allah senantiasa mau menyatakan ciptaannya adalah menceritakan kebesaran dan kemuliaannya. Maka isingetken je, "Aku ngerana la erbuni-buni," nina Dibata. "Sura-surangku pe la kubahan terbuni. Labo kusuruh bangsangku Israel maka aku idaram-darami." Bagi singetken ndai, enda pergumulenta genduari enda. Di mana si Allah? Enggo kak terdaram-daram. I ja nge Dibata, i bas keadaan kami si genduari enda. Ternyata kepeken Allah mau menyatakan dirinya melalui ciptaannya bahwa aku bukan Allah yang sulit dicari. Dalam kebesaran, dalam ciptaanku juga, aku bisa menyatakan kebesaran, kemuliaan, dan kasih, dan keadilanku, itu pihak Dibata. E maka, adi pengkebetta misalna erbahanca enggo tersungkun jelma enda ka i ja ndia Dibata, e menjadi persoalenta. Saudara Mamre yang dikasihi Tuhan. Jadi, alu bage, tanggung jawabta kepada Sang Pencipta dalam pengelolaan dunia ciptaan Tuhan itu adalah menjadikan alam ini, menjadikan lingkungan kita adalah menyatakan kehadiran Allah i bas tinepana. Maka, kenga, enda genduari enda sangana gelah kita banci mbue rumah, labo mbue ndarat rumah. Maka, e ka dage si cubaken usahanta guna lingkungenta mungkin sekian meter kali sekian meter i juga adalah tempat melihat kebesaran Tuhan. Ya, mungkin lingkungenta si sempit gundari bergaul enda, Mamre si kelengi Tuhan, si babai anak jabunta, supaya ciptaan di lingkungan kita ini juga menyetrikan, artinya Allah dekat dengan kita bagi si ngingetken ndai. Labo kusuruh bangsangku ku Israel, maka aku idan menarami. E me i ja e, i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketutuhen, janah kai si kubenar kupeutehken. Adi bage, ras lingkungenta kedaten Dibata hadir, MPR-ta genduari raduken anak jabunta ras kerina manusia i bas dunia enda, idilo tanggung jawabta mengkelola ciptaan Tuhan itu supaya menyatakan kebesaran kemuliaan Allah. Jadi, lanai padahi persingeti soal detail, soal sampah, soal, ya, hemat energi, ras si debanna kerinana, persingeti anak-anakta, gelah ula ka iolahna ka mesin sepeda motorna misalna si erbahanca meningkat polusina misalna, persingetisa, yang persingeti si dupanta nari kuah, anak-anakta jaga pengelolaan sampah dengan baik, memisahkan sampah plastik dengan yang lain, yang mana bisa cepat banci berlebur, ya, apai ka si lang, tentu persingeti si dupanta ngenca. Tata prinsip kata Dibata, maka kitalah ciptaan yang termulia. PR kita adalah menjaga, melestarikan, mengkondisikan alam ciptaan Tuhan ini untuk menyatakan kehadirannya. Sehingga Allah itu bukan Allah yang perlu dipertanyakan kehadirannya, seolah Allah yang jauh dari kita, tetapi Allah yang dekat dengan kita. Karena ciptaannya itu hidup akrab dengan kita. Tek kita Dibata erdahin arah kerina si ilakoken kita demi menyatakan tanggung jawabta mengkelola ciptaan Tuhan. Selamat menjaga lingkungan, selamat menjaga ciptaan Tuhan untuk menyatakan wajah Allah. Amin. Toto kita. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kataNdu si jadi renungen kami, mperingetken kami maka anem gia lit denga perbeben-perbeben kami, keguluten-keguluten kami, ras tempa-tempa lit paksa-paksa, alam pun tidak bersahabat dengan kami, tapi labo e ngatakensa Kam nadingken tinepaNdu, Bapa. Kam tetap sura-sura ras e ilakokenNdu ncidahken kemulian ras kekelengenNdu, kesetianNdu man tinepaNdu. Saja ngenca, Bapa, kami harus erpersukuten man baNdu kerna si e. E maka, kai si banci lakoken kami ncidahken kami me ciptaan termulia yang si enggo ngaloken mandat i dur Kam nari. Taluken doni enda, demi doni enda taluken isina. Dalam erti tentuna mengkelolasa guna ncidahken ayoNdu jine i bas tinepaNdu. Pasu-pasu Kam kami, ras pake kami jadi terang ras sira bas doni enda, uga oratna ngkelola doni enda rikutken si ngena ateNdu. Bas Kristus Tuhan kami reh kami ku Kam. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, rikutken semalna, seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas Rende nomor 262, 262 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Doni enda seulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenNa banta. Sehken bujur dage baNa, Tampar geluhta, sehken bujur dage bana, arah kerina tampar geluhta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nembesa, kai pe mbue kap basa, kuh banna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina tampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina tampar geluhta. Ibereken kesempaten man banta kentisik nehken pertoton pribadinta man Tuhan, jenari kari siemputi alu pertoton persembahen ras sapatta secara umum. Mari sibenaken pertotonta. Tole radu ras kami ngataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, kerna doni tinepaNdu si banci ingani kami ndalani kegeluhen si ibereken Kam, beraktivitas, rikut nggegeh, kengasupen, kesempaten ras ingan si ibereken Kam man kami. Anem gia paksa genduari enda kal lit perbeben kami, tapi tetap kal nanami kami kiniulinNdu i bas kami ngiani doni tinepaNdu enda, Bapa. E maka paksa enda reh ka kami ngataken bujur alu duit persembahen, guna mpermuliaken gelarNdu saja jine. Jenari guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, guna persadan kesaksian pelayanen. Tole dage kami erpengen das ku adep-adepenNdu, kerna perdalinen kegeluhen kami i doni tinepaNdu enda. Bere gegeh ngasupen kepentaren man kami, guna ndalanken tanggung jawab kami ndalani kegeluhen si iberekenNdu bas doni tinepaNdu enda. Gelah arah kerina dampar kegeluhen enda, terpuji termulia dage Kam, Bapa, ras nanami kami kiniulinNdu i bas doni tinepaNdu enda, alu erbage-bage si banci nama kemalemen ate man kami, keadaan alam si akrab, keadaan lingkungen kami si banci erbahanca tambah-tambah kesehaten, semangat ras kemalemen ate kami nggeluh. Bage pe ndaulah rusur kecedan-kecedan doni enda renenken pengkebet kami jine. Tuturi layasi kami, Bapa, kai si man lakoken kami, janah endesken kami ku bas pasu-pasuNdu terkhusus diri kami ras jabu kami kerinana, Bapa. Pake dage kami jadi usihen guna mengkelola tinepaNdu alu mehuli, terkhusus si langsung tersangkut paut ku bas kegeluhen kami sada jabu pe. Anem gia paksa genduari enda terbatas kal ruang gerak kami, tapi tek kal kami, Bapa, e banci manfaatken kami guna ncidahken kemulianNdu i bas tinepaNdu i sekelewet kami enda. Janah i bas e tek kal kami, ibereken Kam man kami si cukup guna kebutuhen dalan nggeluh kegeluhen si rikutken si ngena ateNdu, Bapa. Bapa, jadi Kam kami pentar guna ngiani doni tinepaNdu enda saja. Jenari Bapa, totoken kami pe kerna kerina anak-anakNdu belang-belang doni enda gelah ertanggung jawab mengkelola tinepaNdu i ja ia ringan. Seh maka tuhu-tuhu doni sekelewet kami enda tetap nuri-nuri kerna kemulian-kemulian kesetianndu, kekelengenndu man tinepandu. Toto kami ku Kam, Bapa, si kalak si terpanggil, terdilo iakapna man bana guna pelestarian lingkungan hidup i bas dunia enda. Kuga atendu, Bapa, pasu-pasu Kam asa kerina si ilakokenna. Pasu-pasu Kam anak-anakndu si erdahin i bas kebersihen, i bas lingkungan hidup, i bas erbage-bage, Tuhan, si banci ilakokenna guna pesikap-sikapsa. Bapa, tek kal kami bas pasu-pasundu, si erbansa tambah kemalemen ate kami ngiani doni tinepandu enda. Cenai, Bapa, secara khusus pe ertoto kami ku Kam kerna keadaan kami genduari enda. Langa bo banci iantusi kami alu serta alu sempurna kai si terjadi sehubungen virus COVID. Tah e mungkin ulah-ulah manusia, tah si debanna. Tapi tek kal kami, Bapa, i babo kerina si e Kam tetap erkeleng ate man doni tinepandu enda. Janah tek kal kami, i bas kami ndalanken tanggung jawab kami guna mpengadi virus COVID enda, virus corona enda, Bapa, banci ipasu-pasundu guna cepat memutus rantai penularenna. Alu kami njaga stamina tubuh kami ras anak jabu kami, njaga kesehaten, jenari njaga kami la jadi media penularan. Bage pe sepakat kami ndalanken kebijaken si enggo isepakati kami negeri kami enda. Jenari Bapa, totoken kami pe gelah pedas jumpa tambar ras vaksin sehubung ras virus corona enda. Pasu-pasu Kam orang-orang medis si pakeken melayani anak-anakndu, tinepandu Bapa si terkena. Bereken gegeh kesehaten man bana, pasu-pasu Kam ras jabuna. Totoken kami pe si kira si terkena Bapa si bas penakiten, pepalemken. Kalak si bas pengawasen disiplin ia la ia mela tapi jagana diri. Kami pe anem gia jaga jarak la ikucilken kami. Alu bage, la enda jadi perbeben kami si ndekah, tapi ngadi Tuhan. Semaka kedaten benar me kataNdu igeluhken kami maka labo Kam ndauh i bas kami nari anem gia sanga lit perbeben kami. Kuasa KesahNdu si Badia nuturi kami katori paksa pe. Bage me Bapa, endesen kami keadaan gerejaNdu, perdalan gerejaNdu, bangsa negara kami ras debanna kerinana. Bas kondisi enda tek kal kami Bapa, jayam Kam kami kerinana. Enda me kami bas pingko-pingko kami raduken persembahen kami aloken Kam. Sebab endesen kami bas AnakNdu si erkuasa, Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Peanta enggo dung, juah-juah man banta Mamre, salam sehat man banta kerina, terpuji gelar Dibata. Amin.